¡Inocencia! ¡Inocencia! Mi condenación es sin sorga. Mentira parece. Lerda, que es hija mía, nadie cree. De alguna encefalitis que dicen o así, tiene que padecer. ¡Inocencia! ¡Inocencia! Egunón. Egunón. Vasca, vasca, ya pareces. No sé apenas cuatro palabras. Yo también olvidaré. En Mercado de Bilbao, cada vez se hay menos aldeanas. ¡Ay! ¡Inocencia! ¡Inocencia! Ené, 5 años necesita para peinarse. El chori le voy a cortar como ahora llevan melenas. A misa, ¿eh? ¿Tú no vas o qué? Luego bajaré a la parroquia. José Miguel no ha venido de Bilbao. El tío Santi se enfadará cuando lo sepa. José Miguel. ¡Ja! Buen rabisalseros está. Pelotari. Vago. Está en los años de divertirse. Ya. Egunon. Egunon. Buenos días, tío. El primo no vino, ¿eh? Pues ya lo creo. Apenas se acostó usted. Como quería madrugar, ya ha salido. ¿Y la cama sin deshacer? Lo primero que he hecho es levantarme. No eres tú mala encubridora, al que Dios no le da hijos. El diablo le da un sobrino y una sobrinita. El diablo me da un sobrino y el señor me da un ángel, que eres tú. ¿Y a mí? ¿Quién me da a mí esta hija con agua en vez de sangre? ¡Ay, inocencia! ¿Alto en euskera? ¿Alto? ¿Mm? ¡Goibe! Bueno, pues eso. ¡Alto, goibe! Se dice goibe, goibe. ¡Goibe! ¡Goibe! ¡Que te calles, carambolis! ¡Que te calles, hombre! Bueno, pues viva mi jefe. ¡Gola! ¡Gola, esto! El muy preclaro y ecuánime alcalde presidente de Arigorri. ¡Gola! ¿Gora, gora? ¿Gora es viva? Sí, señor. Pues... ¡Gora mil años! ¡Eso! Buenos días, señor secretario. Hombre, y nunca como hoy puede ponderarse, don Santi. Oiga, a mí no me decían cuando me trasladaron en Villanueva de la Cebuche que aquí llovía cántaros. ¿Sí? Vamos, hombre, ¿a qué no llueve ni a jacarillas? Mire usted, este sol es un sol andaluz. Este cielo raso es un cielo marroquí. ¿Y este secretario? Este secretario es el maqueto más salado. ¿Qué he visto? ¿Yo salao? Lleva 2 semanas de julio. Ya verá usted aquí lo que es llover. ¡Ay, vergüenza! ¡Vergüenza debía de darse! Componiéndose una hora para esto. ¡Egunón! ¡Egunón! ¿Sacarme así delante de él? ¿De él? ¿De el ayuntamiento? Uy, a ver si así te salen colores a la cara. ¡Uno ya le ha salido, pues! Chomín, deja el tambor. Y mientras la misa... ¡Ocúpate de las vacas y de los cerdos! ¡Señor Santi! ¡Sin discusión! ¡Por unanimidad! Sí, señor. Pero, señor alcalde, ¿quién va a tocar la caja? Yo sin manos estoy. Por lo pronto que se haga cargo el secretario. ¿Yo? Señor alcalde, que por la caja. ¿Es por lo que me trasladaron de Villanueva de la Cebuche? ¡Sin discusión! Bueno, pues la cajita. Anda, que si me vieran en Villanueva... ¡Madre mía! No tenga aprensión, que desde tan lejos no le pueden ver. ¡No, pero qué han de poder verme! Si por eso me trasladaron, mire usted. Ana Mari, que trabaje ese y que luego vaya a Bilbao y me traiga José Miguel de una oreja. Por ahí andará. Bueno, bueno, pues a misa. ¡Qué vida más horrorosa! ¡Ay! Venga, vamos a misa ya, pues. No, pero más.
Reaccionario así es el tío Santi. Mi tío, un santo. ¿Un santo? Para los cerdos, para los esclavos. Para los esclavos, otro esclavo. Si yo lo sé, aquí no me trae aquí. Anda, anda. Da una vuelta por el establo. Ana Mari, yo tengo que decirte una cosa. Yo aquí no me puedo seguir. Yo me iba hace medio año cuando llegaste tú. ¿Para qué llegaste tú, Ana Mari? Te vi llegar de Bilbao. ¿De Bilbao? ¡De México! Pues claro está, pero por Bilbao. Te vi. Te vi, Ana Mari. Y te amé. Chomín. ¿Tú quieres volver a México? Pues yo te llevo. A mí lo que me tira es viajar, conocer el mundo. La agricultura que dicen para los jevos. Yo soy un intelectual. ¿Tú? Pobre Chomín. Si tú quieres... Con bendición y luna de miel, con decencia. Mira, Chomín, se te olvida la historia de mi padre y la de mi tío José Mari, el padre de José Miel. No los conocí. Como tú, sintieron el ansia de expatriarse. Salieron de ese caserío donde nacieron y murieron 5 generaciones de su misma casta. A los 10 años, mi tío José Mari, pobre todavía, murió en California. Provincia de Nueva York. Geografía me he leído. Mi tío Santi tuvo que traerse a José Miel para que su madre y él no murieran hambrientos y desnudos. Mis padres y yo pasamos a México. ¿Provincia de La Habana? O así creo. Síguete. Al poco tiempo murió mi madre. De trabajar mucho, de comer poco. Y hace un año quedé sola en el mundo. Es decir, sola no, que el tío Santi, hombre bueno entre los buenos, apenas conoció mi desamparo, me hizo venir a su casa y me dio su pan. ¿Y solterón? Topa él, topa él. ¡Y para los cerdos! ¡Malditos sean los cerdos! Voy a tirarles chocolate. Egunón. Egunón. Buenos días, dile, mujer. Ya entiende. Maqueta, son las mediases. A ver, mis padres eran de aquí. Ya sabemos. ¿Y a misa no vas? Si me aguardáis, nos vamos juntas. Te aguardamos. Yo te diré al oído lo que te he de decir. Porque esto es un secreto que nadie debe oír. Ya habrás adivinado a lo que vengo aquí. Tú ya sabrás de sobra lo que te he de decir. Buenos días, miren. Buenos días, Cata. Egunón. Pues vaya unas nescas que me pone Dios en la puerta de casa para hacerme agradable la vuelta. Ana Mari se está también. Drento. Ana Mari, va, esa es de la familia. Pero vosotras... Cata, miren. Vosotras sois... No se me ocurre. Adiós, gracias. Que alguna sinsorgada ya te os ocurrirá. ¿Sinsorgada? ¿Alguna verdad? Que me gustáis las dos con locura. Con el cura, mejor sería. Pero para eso hay un problema. Dite. Que sois dos. Chica, vamos, que este es un chirene. Vamos. Ana Mari, hacia arriba vamos, que es la mar de tarde. Adiós, princesitas. Agur. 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 ¡Buenos días! ¡Buenos días! ¿Ya viniste? ¿Cómo no? El tío Santi se ha enfadado. Se ha enfadado con razón. Esa vida que tú llevas. Esa vida, qué dolor. No te burles al tío Santi. Como yo. Ana Mari, tú también me condenas por vivir. Por gastar la juventud sin provecho para ti. Ana Mari, tú también me condenas por vivir. Tú me debes comprender. No.
defender su triunfante juventud. Quiero ver en la sabia primavera. Que pródiga nos hace gozar, gozar sin freno y sin pudor, la vida escandalosa del placer vulgar. Beber entre bola y piego no es fuente ni deseo de salud. Pecado de juventud. Si tú supieras comprender lo que es un corazón ilusionado de mujer, en una sola sin dudar pondrías toda la ilusión que pones en un privarme de mi libertad. Nadie sabe defender su triunfante juventud. Quiero beber la sabia primavera. No nos ponemos de acuerdo. ¿Dónde estuviste toda la noche? En Bilbao. Hasta la una en el teatro. Desde las dos, con amigos. Le dije al tío Santi
que volviste temprano, que madrugaste. No me dejes mal. Qué buena eres, prima. Él se disgusta mucho y es tan bueno para nosotros. El tío Santi no sabe nada de la vida. Y ya le pesa haberte dejado ser pelotari. ¿Le pesa, pues? ¿Qué querría? Gano más que ninguno, juego más que ninguno. El chiquito de Arrigorri le tiene bien puesto el pabellón. ¿Qué más quiere? Ayer me decía, mal va José Miguel. ¿Sabes si tiene novia? Está empeñado en que te cases. ¿Casarme yo? Es un problemita. A esas aldeanotas les parezco un señorito y no me creen. A las señoritas, va, un pelotari, un casero de Arrigorri. Las únicas que no te piden la cédula son las tanguistas. Buenos duritos en la mano y no te preguntan quién eres. ¡Qué poca vergüenza! Perdona, yo a veces te hablo como si fueras un compañero. Ya lo veo, ya. Pero dime, ¿por qué el empeño del tío en que te cases? ¿Podía haberse casado él? ¿Que no le gustarán las aldeanotas? Pues eso será también. Y no te he dicho todo. A mí también quiere casarme. ¿Con quién? Con cualquiera. Cuando me habló de ti me dijo luego, y tú, Nesca, mejor si te espabillarías y te pescarías, novio. Le ha dado esa manía, pero no tengas prisa, Ana Mari. ¿Prisa yo? El tío Santi viva muchos años, pero a lo mejor es menos de lo que se piensa. Luego tú heredarás la mitad, yo la otra media. Se vende todo esto, se va cada uno por su lado. ¿A ti te gustaría Madrid? ¿Y a ti? A mí ya me gusta, pues en Madrid con miles de duros. Dicen que te casas con un marqués. Los hay que ni chiquita tienen. ¡Asesino! ¿Quién, yo? ¡Tú! Con que ya te se moriría el tío Santi. Y entonces un marqués sin chiquita, ¿eh? ¿Lo has oído? ¡Todo! El mundo es así, Chomín. El mundo es así. ¿Y tú, Nesca? Mejor si te espabillarías y te buscarías un novio. Aunque sería yo. Uy, en eso pienso. Con el romanticismo que yo la quiero. Ay. Oiga, ¿y usted cree, don Manu, que no peligra mi integridad? A integristas todos somos. ¿A cuánto tocamos? A chiquito de blanco cada uno, del superior superior. ¡Cosa rica! Y dice usted que su señora lo tiene escondido. Para celebrar, dice. ¿Ah? ¡Pues gorra el chiquito! ¡Gorra! ¡Gorra, no! ¡Gorra! ¡Gorra, señor, gorra! ¡Viva, viva! Decía yo, no es eso. Usted se acabará hablando euskera. Al guardarvos. ¡Hola, don Jesucito! ¡Hombres santas y saludables, don José Miguel! ¿Ya entiende usted de tambor? Pues mire usted de todo un poco sobre que su tío, el señor alcalde, me lo ha ordenado. Y yo cumplo todo lo que me ordena. Mañana mismo me manda que le cuide las vacas. Oiga, y se las cuido. Pues a ensayarse con los cerdos. Hombre, don Chomín, que ya tengo bastante con el tamborcito. Tráete, pues. Ah, pues eso aquí sí. Aquí está. Ay, que está. ¿Qué es eso? ¡Chacolín! Pues no dices que aquí no se vende más que sidra. Eustasia dice y así se es. Se vende sidra y se guarda chacolí de 20 años. Mientras ella se acaba el misa, nos acabamos nosotras el barrica. ¡Ratones diremos! ¡Venga, primero! ¡Venga! ¡Un momento que yo soy forastero, eh! ¡Esperéis, esperéis! Y ya podemos darnos prisa, que don León se acaba el misa volando y Eustasia te vendrá. Ya disimularíamos. Manu, ¿te enteras? ¡Horroroso! Con el trébol, el trébol, el trébol, con el trébol y el toronjil. Me parece que esta mañana va a haber palos y golpes aquí. Con el trébol, el trébol, el trébol, con el trébol y el toronjil. Tiene cuatro ventanas mi caserío, dos a la carretera y dos al río, para ver cuándo llega el bien que quiero, que es barquero unas veces y otras boyero. ¡Aida! ¡Aida! Parece que viene ya. Con el trébol, el trébol, el trébol, con el trébol y el toronjil. De la angustia del mal de ausencia se alivió mucha dama gentil. Con el trébol, el trébol, el trébol, con el trébol y el toronjil. Ya suenan las campanas del campanario, las buenas aldeanas van al rosario. Va también al rosario mi niña bella, y el alma de mi armario se va tras ella. ¡Ay, va! ¡Ay, va! ¡Mirad lo que bella está! Con el trébol, el trébol, el trébol, con el trébol y el toronjil, tejeremos una corona cuando caiga el rocío de abril.
con el trébol, el trébol, el trébol, con el trébol y el bolsillo. ¡Ay, qué buena está! ¡Ay, qué bella está! Ya suena sin cesar. Las buenas aldeanas se marchan a rezar. Se marchan a rezar. Con ellas la reinita, la que yo adoro, la de la bonita, la del cabello de oro. ¡Ay, qué bella está! ¡Ay, qué bella está! El año que viene ya me lo dirá. Decía yo. Buenos días, Eustasia. Felices. A ti te se parece todo el ayuntamiento municipal en la Santa Misa y el marido aquí, bebiendo así, para coger moscorra. Dite algo. ¡Uy! ¡Arlote! ¡Ganorabaco! ¿Y tú no te estarías mejor donde las vacas del amo? ¡Dite algo! ¡Uy! ¿Y usted, don Jesucito? ¿Ah? ¡Santa María! ¡El blanco de celebrar! ¡Sacrilegio tremendo, tremendo! No. ¡El cielo nos castigará! Bueno, verá usted, señora, yo le explicaré. Explicaciones que... no le faltan, bueno. Pero... Iné, le falta una sombra así. ¡Tráete! Ya, ya, bueno, con mucho gusto, señora. Tranquilícese. Si no miraría que es la autoridad, ya le daría en la cabeza. Pero le daré a ese que autoridad no es ni en su casa. ¡Dite algo! ¡Pero no te toques! ¡Callas, eh! ¡Anda para adentro! ¡El blanco de celebrar! ¡Bendecido por don Leoncio! ¡Vete adentro! Óigame, Eustasia, yo... ¡Déjale, José Miguel, que te araña! ¡A ti te arañaría en las narices si las tendrías en tu sitio! ¿Qué te dices tú? Yo voy a dar 5 duros por el blanco que queda en el tonel. Tuyo es. Y 1 duro más para sidra fresca. ¿Aquí o adentro? ¿En tu casa? Pues sale. ¡Ahora sí! Don Jesucito, vamos. ¡Admirable mujer! ¿Qué? ¡Piropos que te han tirado! Bien, pues. Gracias. Señora. ¿Se puede entrar? No. Se es igual. Pasidra mala y casera vieja, un intelectual como yo, quedarme prefiero. Ya decía yo... Quedarme prefiero. Se pone el sol y sale la luna. ¡Chumin! ¡Qué charlatán! Ana Mari, ya te sabes tú mis secretos. Enamorado estoy hasta el corazón. Y sin correspondencia. Luego nos lo contarás. ¡Déjale! ¡Déjale! ¡Es un romántico! ¿Por qué no le dices a esta lo que te he dicho esta mañana? ¡Ay! ¡Lerdadas! ¡Lerdadas! Mira, Chumin, tú no estás en tu juicio. Casarte tan joven. ¿Por qué no? ¿Por qué no? Le decía yo esta mañana. Ana Mari, ¿ya tienes algo de bacalao? Crudo dicen que se lo comen. Pa' abrirse quieren. Ya le daré. Y tú, sin sorga, ándate pa' allí, que no se beban tan bien el chacolí de este año. Si te dan 5 duros, que se beban, pues. Bueno, tan bien como iba ahora. ¿Quiere venir conmigo? Ay. Bien, pues, vamos. Venga. ¡Quítate de en medio! ¿Qué pasa al carro de la Sarama? ¡Ay, la purre! ¡Sorguiña! ¡Arrapatá! Ni que se tendría la exclusiva de hacer la Pascua. ¿Ya querrá usted el chocolate en mi casa? Del bueno, bueno le daré. Gracias, Santi. El chocolate no me prueba. Hipercloridia me dicen que es. Merlucita y Versa, todo pasto. Querría hablarle, pues. Mejor si bajaría a su casa. Háblate, hombre. Aquí mismo. ¿Es secreto o así? Usted está en todos mis secretos. ¿Verdad es?
Nadie supo más que yo aquel hermoso sacrificio que por tu hermano hiciste. Otro no habría hecho. Querer en silencio a una mujer y callar tu cariño al conocer que tu hermano Martín también la quería. Ver los que se casan y su padrino ser con la risa en los labios. Eso poco, Santi. Marichu, mi ilusión fue desde niño, pero ya sabe usted que yo soy callado. Mucho, mucho. Eso en el pensamiento, pero en el corazón... En el corazón aún se está. Cuando me traje aquí a su hija y vi en la de Ana Mari toda aquella cara, no sabía si llorarme o morirme. Y para mí desde entonces Ana Mari es como una hija. ¿Y ahora qué es lo que quieres decirme? La merlucita, ¿sabes? Yo quiero que esa Sibyl, que es mi otro cariño, y las tierras que 30 años de trabajar con estas manos sean para Ana Mari. Pero tengo un sobrino, José Miguel. Desheredar a José Miguel no me parece cristiano ni legal. Aunque él anda de pelotari y de diversiones, no le gusta la tierra, don Leoncio. Buena bacaladita. ¿Egunón? Egunón. De confesión así ya veo que se andan, ¿eh? Bueno, Eustacia. ¿Agur? Agur. Agur, ¿eh? Agur. Agur, ¿no? ¿Qué le parece, pues? Casarlos haría yo. Ya me he pensado. Y ya les digo al uno y al otro que si no se buscan novio y novia. Pues mejor si te casarías tú con Ana Mari. Don Leoncio. No hay quien te discutiría su derecho. Ya he dicho que como hija es para mí. Y yo mucho más viejo que ella. Si ella sería desgraciada conmigo, nunca, no me perdonaría. Hijo, pues conflicto tremendo te traes. Ya me creo. Porque yo me sé bien que el sobrino no anda por aquí más que a ver si me muero. Y se coge la herencia. ¿Quieres saberte cierto, cierto? Dite que te casas. ¿Con quién? Ya te buscarías. Pero sin comprometer. Tú y yo nada más no sabemos. Si se enfada, cierto es lo que tú piensas. Y quizás que se vaya donde las cupletistas esas y no vuelva por Arrigorri. La gran idea, don Leoncio. Ancho, ancho te quedas con tu conciencia y con todos. Y ya tienes a Sibyl, ama buena, que guarde mi arca de recuerdos. Y ya me puedo ir a que me dé a la merlucita. Que aproveche, don Leoncio. Muy agradecido me quedo. Satisfecho yo, si mi receta te sirve. Agur, don Leoncio. Agur, Santi. Ana Mari, Nesca Polite, estampa de mi Marichu. Que seas feliz en Sasidi. Sasibil, mi caserío, tibia cuna de mi niñez, alivio suave de mis dolores, de mis amores, orgullo y cruel. Sasibil, rincón piadoso, templo y tumba de mi ilusión, en tu regazo de amable nido, cuanto ha sufrido mi corazón. Una mujer mi vida iluminó con apagó, qué hermosa dicha la que perdí, perdí la ilusión que tanto acaricié, fue la locura lo que soñé.
Sosimi a nuez legaso, tu que viste mi padecer, tu que sabías lo que la quise, la acción bendice, que voy a Sosimi a tu regazo, Anna Mari si acogerá, porque es la imagen de la hada buena que tú esperabas y no. Los cerdos listos, señor Santi. Banquetazo oficial les he dado. Desperdicio de patata, cáscara de tomate, migas de bolona y ceniza. Chocolate con churros les ha parecido. Si les tocaría el tambor, bailarían a un rescu. No te toques pues para los cerdos, que te vas a echar un pregón. ¿Un pregón? Dos reales te daré. ¿Dos reales? Sin tambor. Tambor. Sin tambor. Don Santiago Belauste Irureta Goyena Beitia, alcalde constitucional. ¡Cállate, demonio! Oficial no es. ¡Ah, ya decía yo! ¿Y qué sé yo? Curiosa me estoy. ¡No! ¡Date vuelta a la cebolla, que a quemado me huele! ¡Dite ya! ¡Escopetazo! ¡Os va a aparecer! ¡Ay! ¡Dimisión tenemos! ¡Por Dios, don Santi! Grave, grave, pero pa' que vos alegréis. Una fiesta habrá, con cohetes, asientos. ¡Aurrescu! Con premios gordos, gordos. Banquetazo de 20 platos. O más, yo pagaré. ¡20 platos! ¡Yo no me pierdo! ¡Elevada, más a prisa, dite! ¡Inocencia! ¡Mírame la sangre, que se me está friendo con cebolla! ¡No se quemo así! ¡Dese mucho usted, que la sangre se nos está quemando! Me caso, pues. ¿Qué dice? Que a casarme voy antes del invierno. ¿Tú te casas? ¿Usted, eh? Peor que dimisión. ¡Sorprendente! Vamos, no diga usted chirenadas. El evangelio que dicen. Verdad, verdad, como que hay que morirse. ¿Y con quién, pues? ¿Forastera o así será? ¡Jongo, Ikea! ¡Lo que me mujer, estoy pensando! Mujer, aún no me he elegido. Corazón, respírate. Yo me buscaré. ¡A pregonarme, Tommy! La que más me guste, si ella quiere. ¡Inocencia! ¡Salte corriendo! ¡Déjate quemar! ¡Tostón se ha hecho! Óyete, el gran notición. ¿Si te cogerías estos pelos? Broma de peor gusto, no he conocido. Para ilusionar madres. ¿Bromas dices? ¿Verdad como un monte? ¿Qué te querrías? ¿Que moriría como un chacurra viejo cuando Ana Mari y tú buscaseis cada uno por su lado? ¡Egoísta! Es razón tiene Santi, es razón grande, grande. Una mujer jovencita. ¡Ay! Míratelo. Alegre de cara. Ríete, pues. ¡Ay! Aunque no sería muy espabillada, no se te importaría, digo yo, sin zumbago. ¡Lela! No sabías. El tío Santi se quiere casar. ¿Qué te parece a ti? Que a su edad muchos se casan. Y más viejos también. Este sí se enviudaría. Repetición. ¡No caerá esa breja! Pero lo más estupendo, lo maravilloso, es que no tiene novia. Que elegir me tengo. Y antes que los sobrinos, para no quedar solo. Magnífico, pues. Entre mis amigas buscaremos una. ¿Quiere usted que yo busque? Sí quiero. ¿Ya te vendrías a cenar hoy donde nosotros? Amigas, amigas, esta y tú, ya el sois, ¿eh? Viejo, vende. Acudiros si llegaros, que no es broma el pregoncito. Este chomín indecente ya se armó revolución. Es casa, nos ha dicho, vamos a que le postre, que le limpias a que apunto, que no fue la tan rigor.
Amigos de mi infancia, mujeres de mi tiempo, decidme si no es justo que tú me has dado yo. Yo creo que es cristiano, que el día de mañana su esposa con sus hijos le dé feliz. ¡Es verdad! Mentira me parece que escuche de Ana Mari tan grande necedad. Quiero, Chomín, que te saques para todo Chacolí. Porque quiero ser feliz. Allá te voy. Te ayudaré. Te beberás. Sí que te haré. Voy a sacar si quieres ver. Allá te voy. ¿Qué? Caserío que siempre triste fue, alegrará la risa de una ideal barras, mis manzanos, mis campos de maíz, cuando ella me los cuide, me sentiré
Y es su madre quien lo dice. En historias no te metas. Otra barra no te atices. Dime, primo, tú no bebes. Muchas gracias, Ana Mari. Me parece para broma que ya ha sido muy bastante. Dolencio, ya dijiste, ya picaron el anzuelo. Bebido, ya puede marcharse. ¡Felices a todos! ¡Agur! ¡Que ya es tarde! ¡Vamos fuera! ¡Anda! No es nada. ¿Tanto te contraría la resolución del tío Santi? No es eso. Sí es eso, José. ¿Pero a ti qué te importa? No eres joven. No eres sano y fuerte. No tienes ante tus ojos el porvenir. ¿Qué puede estorbar a tu juventud la esposa del tío Santi? ¿Ves en ella una enemiga, verdad? Pues yo no. Confío en que sea una persona más a querernos, un apoyo, una amistad por lo menos. Todo lo que en la vida es media vida, aunque te cueste un poco de dinero. ¿Te vas? Ana Mari. Adiós, José. Vuelve pronto. La gran idea, don Leoncio, la gran idea.